Mau apa ntar mah. Ini kan berapa kali lipat tuh. Weekend baru satu. Kapan kali ini? UKM ya. Lebih yang yang sekarang. Anjing. Ah. Kalau orang-orang ituan kan pakai mobilnya bisa 10 tahun. Iya. Tahu. 10. Lebih puluhan. Masih kan gede ya ini. Baru satu orang nonton masih. Ah, Ini makanya Dino jadi nyantar. Disawer. Oh, ya. Oh. Ustaz, cara ngukur cincin bagaimana Ustaz? Ukurannya berapa berapa? Yang 18, 17. Kan katanya 8, 9, 10 kan? Iya. Gimana cara ngukurnya Ustaz? Meteran aja. Hah? Pakai meteran. Berapa senti gitu? Nah, ini ukur panjangnya. Ada nungguin ada. Lah kagak lah ya kagak aja. Ya, nggak Ngukurnya sama tukang sono. Ya, ngukur. Soalnya kalau siang kadang tangan kita ciut. Malam gede. Iya. Ya udah, Kayak gitu lah. gituin dikit. Kayak anuan gitu. Iya lah. Kayak gitu kan kalau malam gede. Iya, sentinya komain dikit. Ustaz, pagi-pagi ini kan? Kalau Ustaz jarinya gede tuh tangannya. Iya. Ustaz pakai berapa? Ada orang. Lupa nih tadi. Ada 9. Ada 9. Ada 9. 9 10 dah. Oh, kalau Ustaz 10 ada berapa? Udah kan 9 10 jadi 19. Banyak. Itu jempol kaki masuknya. Sampai 12,5 lagi. Lebih dikit lebihin. Ustaz 10 segitu. Ustaz pakainya di jari mana sama jari tengah? Kalau ngajar sini, Iya. kalau ngajar tinggi. Kalau mau jadi jagoan di sini. Dari mana ya? Iya, kan. Oh, loh. Good. Saya itu gede. Belas ya. Pastinya udah ada nih soalnya. Ente punya pakai aki. Ya, pakai jangan aki. Enggak bermata. Wah, tapi kan kita Iya. Bagus. kan dia malah Dia begini. Mendingan yang kecil apa mendingan yang gede? Ustaz? Ini. Ini. Kalau kecilan, mentoknya ntar udah, bro. Gimana? Kalau mentok cepet, kecilan. Oh, gitu. Tahan ya, maksudnya kan nih, keikat nih. Kayak mentok dikit, kecilan. Ana pengennya begini jadinya. Ya itu. Nah, kok tadi dia kata ke bawah. Jadinya begini. Tangannya udah tadi udah parah lagi. Mendingan ini apa ini yang boleh? Ini kan Pak, sama Pak. Ini ini mendingan mana? Lihat. Umur. Ngopi, katanya ngopi. Masa ngopi. Ngopi. Pomen ngopi katanya. Oh, dari 100 lebih lu tadi. Hah? Yang nonton. Banyak. Iya. Itu gara-gara kopi tuh ya. Gara-gara kopi. Nelas. Suka kemana tadi tadi ini? Kebalik tuh rokoknya katanya. Api nih, Apin. Oh, apa ini? Apin. Woi, Tuh ada Bang Adung tuh, Pin. udah molor aku. Pin, ngopi, Pin. Ya, ini baru segini kan. Besok bukannya ke gereja? Enggak ya? Jelek Bang Asep katanya. Kagak, apa namanya? Ini di sini pada ngumpul lu malah pulang. Ya, bukannya salah lu yang main handphone. Ya, itu dah lu. Udah lu molor dah. Ya, sama gue juga males sama lu bapak kan teleponan laki kalau perempuan bisa ngajak. Mie, Pin, mie bikin. Bubur, Pin. Pin, Pin, bikinin mie Pin, sama bubur. gua ambil. Boleh. Mie goreng, Pin, mie goreng Pin. Siap, siap. Ya, mantengin Apin, mantengin. Jangan lodoh, Pin. Kata Apin babe. Babe nyindir aja katanya. Biasa. Lesu, Pin. Lesu, lagi diusir sama bini. Cewek, cewek, Bang Asep. Cewek tuh nonton. Kabur. Hah? Cewek-cewek nonton kabur. Jalan obat. Kalau ini antar di yang bisa jadi. Heeh. Antara ya.